les charbonniers, les meuniers et le marguillier. Entre nos frères les meuniers et nos frères les charbonniers, j'ai vu régner longtemps une haine assez forte. À quel propos? C'était que le diable m'emporte, si plus que même je l'ai su. Et n'est-ce pas souvent pour un malentendu qu'au premier combat se donne? Le tort en est à tous, comme il n'est à personne. Au second, où l'on rend ce que l'on a reçu, où l'on se bat du moins parce qu'on s'est battu. Mais revenons aux faits. Ainsi qu'on peut le croire, chaque héros dans sa valeur, se signalant pour sa couleur, criait haro sur l'autre et tombait, dit l'histoire. Charbonnier sur la blanche et meunier sur la noire. Par la seule nature armée, les voyez-vous en sans manière, les bras tendus, les poings fermés, venger l'honneur de leur bannière? Que de coups donnés et rendus, que de flots de sang répandus, par tous ces nez cassés des mains de la victoire. Chantre de Jeanne et de Bourbon, c'est ta voix qui devrait transmettre la mémoire de tous ces preux couverts de gloire et de charbon, couverts de farine et de gloire. Certains jours cependant que ces poudreux guerriers se reposaient sur leur laurier, un philosophe, un philanthrope, un marguillier, mortel ennemi des combats, tenta de mettre un terme à ces trop longs débats. De manteau neutre, il s'enveloppe. Et le voilà, du matin jusqu'au soir, de l'un à l'autre camp sans cesse en promenade, qui va, vient et revient, en courtier d'ambassade, du noir au blanc, du blanc au noir. Or, à son drap qui n'est noir ni blanc, mais pistache, tantôt le blanc, tantôt le noir laisse une tache. Comme on en murmurait d'un et d'autre côté. Charbonniers et meuniers, dit-il, parlons sans feinte. Boit-on les deux parties, sans prendre un peu la teinte? Des gens à qui l'on s'est frotté,